Bu cami Peyğamber Efendimizin sevdiği renklerden işte yeşil, sarı, beyaz biz de aldıq ve küneş rengi, yani bizim cami küneşdayın parlasın dep böyle bir rengi seçtik, sayladıq, güzel böyle resimlernen yazdıq, çizdik, böyle ruhaniy ve maneviy atmosfera olsun dep böyle niyetlendik. Bu da Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, yani aşadan tepesine qadar. Ve böylece zerkalnoye otrajeniye, yani iki taraflı bir insanıñ başı, şuraçıqta qulaqlar, şu burun ola, şu ise közler ola. Er beş yılda bir kere biz böyle restavratsiya yapamız, remont etemiz. Yani er yıl bütün cemaatımızdan, Alma Tarhan cemaatımızdan, qomşu çetteki köylerden aqçaları cıyıp, yılda bir kere ve şura yapılıp, ne yapacağımız bu aqçalardan, biz qarar berdik, bu camiyi dülberleştirmeye, bu camiyi aydınlatmaya.